Ирон ӕвзаг кӕйдӕр фӕндӕй нӕ равзӕрд. Нӕдӕр ын и кӕйдӕр дзырдӕй мӕлӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы рӕнхъытӕ ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Гафез ныффыста, нӕ рагфыдӕлтӕй нын хорзӕхӕн чи баззад, ӕнусты сӕрты нӕм чи рхӕццӕ, ирон мад йӕ сывӕллонӕн кӕуыл хъуамӕ зара, уыцы ирон ӕвзагыл. Адӕмы взаг кӕддӕриддӕр тынг ӕнгом баст вӕййы национ удыхъӕдимӕ. Ацы ныхӕстӕ та загъта зындгонд немыцаг филолог ӕмӕ философ Вильгельм Гумбольдт. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ирдӕй равдыста мадӕлон ӕвзагмӕ цы ахаст хъуамӕ уа ӕхсӕнады еуый. Мах дӕр ӕй фӕнды уыцы фӕндагыл ацӕуын. Абон, 15 майы, нӕ республикӕйы фӕбӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Ӕмӕ цы фӕтк ныффидар кодтам нӕ телекомпанийы, уымӕ гӕсгӕ уӕ хонӕм нӕ бӕрӕгбоны эфирмӕ бакӕсынмӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ цы снысан кодтам, уый сымахӕн дӕр цымыдисаг кӕй уыдзӕн. Уыдзӕн нӕм уазджытӕ. Дзырды бар ратдзыстӕм кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Нӕ эфир саив кӕндзыстӕм сфӕлдыстадӕй, радзурдзыстӕм цавӕрдӕр ног зонинӕгтӕ. Стӕй ма уын комкоммӕ эфиры фадат уыдзӕн лӕвар рамбулынӕн дӕр. Уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр зӕгъдзыстӕм. Иу ныхасӕй мах цӕттӕ стӕм ӕмӕ уӕ зӕрдиагӕй хонӕм экрантӕм. Ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй уын ныртӕккӕ фехъусын кӕндзыстӕм лӕвар рамбулыны гӕнӕнтӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та уыцы хӕс бабар кодтам, ирон ӕвзаг зӕрдӕйӕ чи уарзы, нӕ уыцы ӕрыгон кусӕгӕн, Бураты Аланӕн. Цыбыр дзырдӕй уӕ размӕ уын рахӕсдзыстӕм иу хӕслӕвӕрд. Бынтон ӕнцон нӕу, хъӕуы йыл ахъуыды кӕнын, фӕлӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уый хъуамӕ сарӕхса. Бураты Аланӕн йӕхимӕ байхъусӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ бон хорз ма уа ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Зонӕм ӕй, уарзӕм ирон ӕвзаг, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕм уӕрӕхдӕр базоной. Бирӕ дзырдтӕ абон нал зонӕм, афтӕмӕй та уыдон сты ӕвзаджы хъӕздыгдзинад. Нӕ хӕслӕвӕрд дӕр уыимӕ баст у. Уӕ размӕ уын рахӕсдзыстӕм цалдӕр дзырды. Сымахӕн уӕ хӕс у уыцы дзырдтӕ базонын. Фыццаг дзырд – алгъӕц, дыккаг дзырд – села, ӕртыккаг дзырд – чыккыра. Ӕнтыстджын ут! Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, архайут дын равдысты кӕронмӕ дзуапп базоныныл. Комкоммӕ эфирмӕ нӕм ӕппӕты разӕй чи рбадзура, уымӕн ракӕндзыстӕм нӕ лӕвар ӕртӕ хорз чиныджы Ирыстоны тыххӕй. Ӕрбадзурӕн та нӕм ис ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы телефоны номыр уынут, уырдӕм. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ ӕвдисдзыстӕм, мах та дарддӕр амонӕм нӕ равдыст. Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм скъолайы дзырдтой мадӕлон ӕвзаг амоныны ног методикон мадзӕлттыл. Йӕ ном кӕд ирон хъусӕн бынтон хион нӕу коучинг-сесси хуынд, уӕддӕр ногдзинадыл цин кӕнын хъӕуы. Ӕрбахуыдтой йӕм ӕрыгон ахуыргӕнджыты ӕмӕ ирон филологийы факультеты хистӕр курсыты студентты. Сесси саразджытӕ та уыдысты ирон ӕвзаджы райрӕзты центр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ фӕсивӕдимӕ ӕнгомӕй куыстой. Уый руаджы сын уайтагъд бамбарын кодтой, практикон ӕгъдауӕй ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ куыд фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнӕн ис, уый. Фӕлӕ хабӕрттӕ махӕй хуыздӕр чи зоны, уымӕ байхъусӕм. Нӕ уазӕг у Майрӕмыхъуаты Фатимӕ, ирон филологийы факультеты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы доцент, педагогон наукӕты кандидат. Дӕ изӕр хорз ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕддӕр, Фатимӕ, иугӕр бӕрӕгбоны кой кӕнӕм абон, куыд арвыстай бӕрӕгбон абон? Тынг бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд абон нӕ горӕты, Люда, ӕмӕ уыдоны мӕ бон цы уыди, бабӕрӕг сӕ кодтон. Пантеоны дӕр уыдтӕн, нӕхи факультеты дӕр уыди диссаджы фембӕлд нӕ фидӕны абитуриенттимӕ. Ӕмӕ уыцы дыууӕ мадзалы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр стыр фӕд ныууагътой мӕ зӕрдӕйы. Афтӕ зӕгъӕн и. Фатимӕ, 15 мӕй афтӕ ахӕм фӕтк ныффидар ӕмӕ мӕнӕ иронау чи нӕ дзуры, уый дӕр ма иронау фӕдзуры, зӕгъгӕ, ныхасӕн баззад. Дӕумӕ гӕсгӕ уый модӕ у ӕви рӕстӕджы домӕн, ӕви мӕнӕ ӕз дӕр бӕрӕгбонмӕ цыдӕр бар дарын, зӕгъгӕ, уый бахахх кӕнон, уый цы у ӕхсӕнады? Ӕргомӕй дын куы зӕгъон, Юра, уӕд ӕз ахӕм адӕймӕгтыл арӕх нӕ фембӕлын. Мӕнӕ ирон ӕвзаджы бон у, ӕмӕ ӕз дӕр ирон нӕ уӕвгӕйӕ, иронау сдзурон, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕрис арӕх бафиппайӕн нӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр сӕхиуыл фӕфиппайынц. Ирон ӕвзаджы бон у, ӕмӕ мах дӕр искуыд нӕ бавӕрӕн бахӕссӕм, зӕгъгӕ, нӕ ӕвӕрӕн. Ирон ӕвзаджы ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ ирон литературӕйы бӕрӕгбон уый канд ирон адӕмы бӕрӕгбон нӕу. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн се ппӕты бӕрӕгбон дӕр у. Ирон адӕмы хсӕн чи цӕры, ирон дзырд чи хъусы, ирон бӕрӕгбӕттӕ чи ӕххӕст кӕны, ирон нӕу афтӕмӕй. Ой, ӕвӕццӕгӕн ма абоны бӕрӕгбоныл уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ма бацин кодтаид, афтӕ мӕм кӕсы. Иу цауыр лӕууыди мӕ зӕрдыл. Хӕрзӕрӕджы ӕхсӕнадон транспорты цӕуын ма амбӕлдтӕн иу уынджы цы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгимӕ цӕрын, йе уыимӕ. Мӕ сбадтыстӕм мӕ цӕуын, мӕ цӕуын, афтӕ зӕгъын, афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам мӕ тӕккӕ остановкӕйы бауромын хъӕудзӕн, иронау дам сдзурон шофырмӕ. Мӕ зӕгъын, уӕд фӕфӕнды дам мӕ иронау сдзурын, мӕ зӕгъын, сдзуру дӕ куыд. Мӕм цымыдисаг фӕкасти, йӕ уыцы тырны фӕфӕнды дам мӕ иронау сдзурын, табуафси. Ӕз дзырдта мӕ йын загъта ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй зӕрдиагӕй рацыди. Уый ныхасӕн. Фӕлӕ Фатимӕ цӕмӕ бахъуыди уыцы сесси саразын? Тынг ӕхсызгон мын у, абон уыцы хъуыддаджы фӕдыл мӕм кӕй фӕдзырдтат. Ӕвӕццӕгӕн ма нӕ хуымӕтӕг фӕллоймӕ уе ргом раздӕхтат, айхъуысти, ӕмӕ мын ӕхсызгон иу хатт ма зӕгъын. Ахӕм куыст мах арӕх фӕкӕнӕм. Зонут ӕй, методисттӕн ирон филологийы факультеты дӕр кусын, ирон ӕвзаджы рӕзты центрмӕ дӕр бар дарын. Еум ис ахуырадон методикон хайад ӕмӕ ёй сӕргълӕууӕг дӕн. Ӕмӕ мӕ тынг фӕфӕнды, цӕмӕй цы ӕрыгон фӕлтӕр ӕрбацыди ирон филологийы факультетмӕ, уыдон нырыккон ахуырадон технологитимӕ зонгӕ кӕной. Иу хъуыддаг у, мӕнӕй хъусынц, фӕлӕ цы фӕзынди ногӕй методикӕйы уыцы хабӕрттӕ. Ӕз сын дзурын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхӕдӕг дӕр алы мадзӕлтты фӕрцы цӕттӕ кӕнӕм нӕхи чысыл куысты хуызтӕ, фӕлӕ бынтон ӕндӕр хъуыддаг у фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытимӕ фембӕлд. Загъта Юра, диссаджы ном ын изӕгӕ, коучинг схуыдта мӕнӕ. Коуч уый у тренер. Ома ахуыр кӕны, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ ӕрыгӕттӕн, фидӕны ахуыргӕнджытӕн амыдтой цавӕрдӕр цымыдисаг куысты хуызтӕ. Рауади нын тынг мидисджын ацы фембӕлд ӕмӕ нӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй фидӕны дӕр адарддӕр кӕнӕм ацы куыст. Цӕмӕй фӕстаг ма уа, фӕлӕ арӕхдӕр горӕты йӕ скодтам, дыууыныстӕм скъолайы. Хорз уаид районты дӕр ӕй куы бафӕлвариккам. Фатима, сессийы куыстат социалон хызтимӕ, интернеты дӕр цыдӕр мадзӕлттӕ уӕхицӕн снысан кодтат, сараздзыстӕм, зӕгъгӕ, компьютертимӕ архайдтат. Мӕ дӕ афтӕ зӕгъыс, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ зӕгъгӕ, амыдтой, нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Фӕлӕ цы хъуыддӕгтӕй зӕгъын, уыдонмӕ цыма ӕргом фӕлтӕр ӕвзыгъддӕр ӕмӕ цӕрдӕгдӕр сты, афтӕ мӕм кӕсы. Чи сӕ кӕй ахуыр кодта, уӕд? Уымӕй раст дӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ӕрыгӕттӕ сӕрӕндӕр сты, зонӕм ӕй иууылдӕр ацы хъуыддӕгтӕм, компьютермӕ, цифрӕмӕ, уыдон сӕрӕндӕр сты бирӕ. Фӕлӕ нӕм ис Кадиты Людӕ кусы скъола диалогы ӕмӕ уый ӕрбахаста компьютерон хъӕзтытӕ. Ӕмӕ уый базонгӕ кодта ӕрыгон фӕлтӕры дӕр ацы хъӕзтытимӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ ахӕм студенттимӕ кусын ӕмӕ сын гыццыл исты равдис, уӕд сӕ тынг бафӕнды сӕхи дӕр ахӕм хуызы куысты хуызтӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый тынг хорз у. Уыцы хъуыды мӕнӕ сӕ иу гыццыл фесхой ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр мӕ разӕй згъорын байдайынц. Тынг цӕуы ацы куыст мӕ зӕрдӕмӕ. Методикӕ у сфӕлдыстадон куыст. Уый теори нӕу, узаджы теори, литературӕ, фӕлӕ сфӕлдыстадон куыст у. Ӕмӕ йӕм уыцы тӕваг кӕмӕ вӕййы, уыцы курдиат, уыцы студент мӕ фарсмӕ куы рбалӕууы, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы йӕ чысыл методикон цыдӕр фӕлварӕнтӕ йӕ къухы куы бафтынц ӕмӕ сӕ стыр цымыдисӕй, цингӕнгӕйӕ канд мӕнмӕ нӕ, ахуыргӕнджытӕм дӕр рахӕссы. Уый вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Ер нӕ уый ныртӕккӕ нырыккон сывӕллоны цӕмӕдӕр сцымыдис кӕнын, уый тынг зын хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ гаджеттӕ, телефонтӕ, телевизортӕм, афтӕ дарддӕр интернеты. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнгӕйӕ та, ирон ӕвзаг ахуыргӕнгӕйӕ куыд ис сцымыдис кӕнын, цавӕр ног кусӕнгӕрзтӕ, фӕзилӕнтӕ ис, цӕмӕй сывӕллон 45 минуты ӕнцад фӕбада, уӕвгӕ ӕнцаддӕр нӕ, фӕлӕ цымыдисӕй цымыдисӕй кӕса ӕмӕ хъуса ахуыргӕнӕгмӕ. Люда, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хъазты технологи кӕй хонынц, нӕ, уый у тынг амидингӕнӕг ахуырмӕ. Ӕмӕ дзы мӕнӕ куыд загътат, компьютерон хъӕзтытӕ. Уыдон равдыста Кадиты Люда йӕхӕдӕг бацӕттӕ кодта ахӕм хъӕзтытӕ ӕмӕ студенттӕ дӕр фӕстагмӕ анкетӕ дӕр скодтам. Ома куысты хуызтӕй уӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ фӕцыдысты тынгдӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы бирӕтӕ равзӕрстой хъазт. Уӕддӕр хъазт, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъазгӕйӕ ахуыр кӕнын уый, ӕвӕццӕгӕн ӕй сывӕллон ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕны, ахуырӕй кӕнынц уый. Афтӕмӕй та зонындзинӕдты фӕндагыл ӕрлӕууы хъазты технологитӕ. Уымӕй уӕлдай, ныридӕгӕн ахӕм мадзӕлттӕ фӕзынди, ӕмӕ ӕз сӕрыстыр уымӕй дӕн, ӕмӕ дзы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дӕр дӕлбыл кӕй нӕ лӕууынц, фӕлӕ дзы арӕх-уӕрӕхӕй кӕй пайда кӕнынц. Ӕмӕ уыдон сӕхӕдӕг дӕр сӕ ӕрбахастой ахӕм куысты хуызтӕ. Ам сӕ нӕ нымайдзынӕн, уымӕн ӕмӕ сын Юра та мын зӕгъдзӕнис дӕр нахуыр нӕмттӕ сын ис, зӕгъгӕ. Ӕцӕгӕй дӕр диаграммӕтӕ, алыхуызон таблицӕтӕ, схемӕтӕ, абарстыты фӕрцы равдисӕн кӕм ис, теоретикон ӕрмӕг дӕр нӕ, ер практикон куысты хуызтӕ дӕр скӕнын. Ер уыцы куысты хуызтӕ сывӕллоны ӕмхиц кӕнынц ӕмӕ йӕ ахуыры фӕндагыл асайынц. Ис ахӕм фӕрӕзтӕ, ӕмӕ Хуыцауӕн бузныг, кӕй нӕм ис сфӕлдыстадон цӕстӕй чи кӕсы йӕ куыстмӕ, ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ сӕ къухы кӕй фты уыцы хъуыддаг. Люда, нал уӕндын уыцы дзырдтӕм бавналын, афтӕмӕй дзы мӕхимӕ иу снысан кодтон. Уӕдӕ Фатимӕ, кроссенс технологитӕ та цы сты, уый цы амоны? Кӕд ын йӕ цавды нысан раст зӕгъын уӕд? Кроссенс у фӕсарӕйнаг дзырд нӕу. Кроссенсӕн йӕ ратӕдзӕн баст у кроссвордимӕ, дзырдбыдимӕ. Ӕмӕ йӕ ӕрхъуыды кодтой нӕхи уӕрӕсейаг дыууӕ ахуыргонды. Сӕ мыггӕгтӕ дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ бӕлвырдӕй зонын, уыцы куысты хуыз нӕхи кӕй у, фӕсарӕйнаг нӕу. Кроссенс арӕзт у фараст цыппаркъуымонӕй. Ӕмӕ цыппаркъуымоныл цӕугӕйӕ, мӕнӕ афтӕ зиллаккыл цӕугӕйӕ, сывӕллон бацӕуы темӕйӕн йӕ апмӕ, йӕ ратӕдзӕнмӕ. Ома ахуыргӕнӕг ын ӕвдисы нывтӕ, Нывтӕ йӕ логикон ӕгъдауӕй ӕрбахонынц темӕмӕ. Темӕ та вӕййы ӕмбӕхст астӕуӕй. Ӕмӕ йын куы уыцы аст цыппар къуымоны куы базона, уӕд фарӕстӕм раргом кӕны темӕ. Ёй хуыйны кроссенс. Ага, диссаджы цыдӕр ног зонинӕгтӕ. Стӕй цымыдисаг. Мах рӕстӕджы ахӕмтӕ нӕ уыд, фӕлӕ Абадины ирон ӕвзаджы урочы ныртӕккӕ. Акӕнут ма йӕ, Фатимӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Люда, ӕрбацу нӕм методикӕйӕ ахуыртӕм дӕр, Стӕй уроктӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрмӕст-иу фӕстӕмӕ раздӕх. Рӕстӕг ссарын хъӕуы. Фатимӕ, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нӕй, фӕлӕ мӕ цӕуыл ма фӕнды аныхас кӕнын, гыццыл уӕрӕхдӕр куы ахизӕм, уӕддӕр ӕвзаджы бон у ӕмӕ ныртӕккӕ иуӕй хатт ӕхсӕнады фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг фӕстӕмӕ латинаг графикӕйы бындурмӕ куы рахизит, уӕд хорз. Ды цы цӕстӕй кӕсыс уымӕ? Стӕй цы цӕстӕй кӕсыс, уымӕн йӕ бындур цы у? Диссаджы фарст у, Юра. Диссаг цӕмӕн? Гъер ӕз, ӕвӕццӕгӕн ма нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр ахуыргӕндтӕ ис ӕмӕ ирон ӕвзаджы графикӕ ӕмӕ фонетикӕйыл чи кусы, уыдоны се ппӕты дӕр зонын. Ӕмӕ дзы бауырнӕд уӕ, иу дӕр афтӕ нӕ зӕгъы, ӕмӕ гъей у риссаг фарста, ӕмӕ йӕм хъӕуы ӕргом раздахын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъӕппӕрис чи ӕвдисы, нӕ, латинаг алфавитмӕ рахизӕм, зӕгъгӕ, уыдон дардгомау сты ирон ӕвзаджы фарстатӕй, иумӕйагӕй фонетикӕйӕ дӕр. Хъыг ма кӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр цы дӕсныйадыл хӕст у, уый кой хъуамӕ кӕна, йом куса ӕмӕ дын царды мидӕг дӕр исты бантысдзӕни. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, иунӕг лингвист дӕр никуы фехъуыстон ацы фарстамӕ ӕргом здахы, зӕгъгӕ. Ерӕм куы ркӕсӕм, уӕд та йӕ бындурмӕ арф ӕркӕсгӕйӕ зӕгъӕн ис, уый у, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ политикон фарста дӕр, уымӕн ӕмӕ мах цӕрӕм Уӕрӕсейы, Уӕрӕсейы адӕмыхӕттытӕ та иууылдӕр сӕ растфыссынад, сӕ алфавит арӕзт у кириллицӕйы бындурыл. Уыди ахӕм хъуыддаг нӕ дыууӕ минӕм азы мӕнмӕ гӕсгӕ тӕтӕры бафӕндыди латинаг графикӕмӕ рахизын, фӕлӕ сын дзы ницы рауади. Уый хыгъд Уӕрӕсейы паддзахадон Думӕ фӕцырд сты ӕмӕ 2004 азы уыди, 2005 азы бацӕттӕ кодтой афтӕ хуыйны закон о языках Российской Федерации. Тӕтӕр цы уавӕры сты ныртӕккӕ, уый уын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ хъуыддаг кӕй асасти, уый бӕлвырд у, ницы сын дзы рауади. Стӕй цӕмӕн хъуамӕ? Ер ӕз ахуырады кусӕг дӕн, мӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, сывӕллон фыццаг къласы скъоламӕ куы рбацӕуы, уӕд уыцы иухуызон ахуыр кӕны ирон дӕр ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр. Ахуыр сӕ кӕны иу алфавиты бындурыл. Гъер-ма уӕ цӕстытыл уый ауайын кӕнут, ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕны бынтон ӕндӕр алфавиты бындурыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бирӕ къуыхцытӕ ӕвзӕрын кӕндзӕн йӕ размӕ, къуылымпытӕ. Мӕ дзы уӕд цымӕ хорзӕй цы уынынц? Хорзӕй куыд зонын, афтӕмӕй дзурынц иу хъуыддагыл, зӕгъгӕ, дам, нӕ фонетикӕ, нӕ мырты зӕлынад хӕстӕгдӕр у латинаг алфавитмӕ. Фӕлӕ уый дӕр та, ӕвӕццӕгӕн ыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй ахӕм хъуыды фидарӕй зӕгъай, уый тыххӕй йыл бӕстон бакусын хъӕуы. Кӕд дзы цӕгӕйдӕр исты бындуртӕ ис, йӕ ратӕдзӕнтӕ кӕд куыд ӕмбӕлы, ахӕм сты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Фӕлӕ уын нӕ зӕгъын, уымӕн гӕнӕн нӕй. Мах цӕрӕм Уӕрӕсейы Федерацийы. Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн хай стӕм. Ӕмӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ, мӕнӕ мах бафӕндыди мӕ рахизӕм, зӕгъгӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ис закъон, фидаргонд ӕрцыди Ересы 2000 ӕмӕ гӕсгӕ фӕндзӕм азы фидаргонд ӕрцыд уыцы закъон ӕмӕ кириллицӕмӕ ӕвналӕн нӕй цыбыр дзырдӕй. Ёй зонын. Стӕй мын ахуыргӕндтӕ цы куыстытӕ фӕкодтой, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн цыма никӕйуал хъӕудзысты. Ахъуыды кӕнут, уый материалон ӕгъдауӕй дӕр нӕ финанстӕй дӕр, цыдӕриддӕр классикон литературӕ ирон ӕвзагыл фыст и, наукон иртасӕн куыстытӕ, ноджы ахуырадон методикон ӕрмӕджытӕ. Документты кой нал кӕнӕм. Уӕдӕ уыдон иууылдӕр латиницӕмӕ ногӕй рамыхуыр кӕн, ӕндӕр джиппы сӕ рауадзын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ стыр проблемӕтӕ сывзӕрын кӕндзӕни. Хуыздӕр у йӕ кой нӕ кӕнын ацы хабарӕн. Фатимӕ, бузныг. Кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй мах дарддӕр нӕ куыст кӕнын хъӕуы, Юра. Мӕм, ӕвӕццӕгӕн, ам ногӕй зӕгъдзыстӕм, цы ныхӕстӕм, цы ныхӕсты хӕслӕвӕрд радтам, нӕ телевизормӕ кӕстӕм, уый, цы нысан кӕнынц алгъӕз, села ӕмӕ чыккура. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм телефонтӕ, ӕрбадзурӕн кӕдӕм иуырдӕм, чи ӕртӕ ныхасы дӕр уыцы иу рӕстӕг чи базона, уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсынц лӕвӕрттӕ мын ацы чингуытӕ. Стӕй дарддӕр цӕуӕм, нӕ программӕ кӕнӕм. Юра, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕты фылдӕр дзырдтӕ цавӕр ӕвзаджы ис? Хм. Бӕргӕ мӕ фӕндид ирон зӕгъгӕ сдзурын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыдзӕн, афтӕ у? Раст ӕнӕмӕнг афтӕ у, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕн и дзырдуатон сконд иннӕтӕй уӕрӕхдӕр чи у, уый у англисаг ӕвзаг. Ӕмӕ Оксфорды нырыккон дзырдуатмӕ бахастой 500 000 дзырды. Фӕстаг 200 азмӕ кӕмӕй нал пайда кӕнынц, уыдонӕн куы бафтауай, уӕд та милуанӕй фылдӕр уыдзысты. Англисӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕтӕн сӕ нысаниуӕг хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Ермараз Люда, мӕ зӕрдӕ ма уырыссаг ӕвзагыл дардтон, фӕлӕ уый дӕр англисаджы нӕ баййӕфта. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕты стырдӕр уырыссаг дзырдуаты ис 250 000 дзырды. Рагон ӕвзаджы скондӕй ма сӕ куы райсай, уӕд ма сыл бафтдзӕн 100 000. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ ӕвзагӕй арӕхстджынӕй чи пайда кӕны, уыдоны дзырдуатон сконд хӕццӕ кӕны хагӕнӕн нал и, уӕд, зӕгъгӕ, 300-мӕ. Адӕмӕн сӕ дзӕвгар 300-мӕ нӕ, фӕлӕ 30 000-мӕ. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ дзӕвгар хайӕн та уыйбӕрц дӕр нӕ. Иу ныхасӕй, дзырдуат хъахъхъӕны ӕвзаджы бындур лексикӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзаджы уымӕй ирон ӕвзаг уымӕй амондджын фӕци, ис нӕм дзырдуӕттӕ. Фӕлӕ ма сыл куы бафта, уӕд уый ницы зиан ӕрхӕсдзӕн. Нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Цас хъӕздыг у нӕ мадӕлон ӕвзаг дзырдуӕттӕй ӕмӕ сӕ куыд арӕх пайда кӕнынц адӕм, уый базоныныл бакуыста ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Ӕвзаг цӕры цалынмӕ йыл адӕм дзурой ӕмӕ фыссой, уӕдмӕ. Йӕ хъӕзныгдзинады ӕвӕрӕнтӕ та дзырдуӕттӕ сты. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, нӕ республикӕ Кавказы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ уыдонӕй ӕххӕстдӕр у. Дзырдуӕттӕй пайда кӕнынц скъолаты, ахуыргӕнӕндӕтты, зонадон иртасӕн кусӕндӕтты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ивынц сӕ миниуджытӕ. Канд хуымӕтӕг чингуытӕ нал сты, арӕх сӕ фенӕн ис интернеты дӕр электронон хуызы. Фӕлӕ сӕ хӕс нӕ ивы, ӕххуыс сты тӕлмацӕн, ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн, стӕй лингвистикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ кӕй цымыдис кӕнынц, уыдонӕн. Ӕмӕ кӕд фыццаг бакастӕй дзырдты хуымӕтӕг рӕнхъӕвӕрд кӕсы искӕмӕ, уӕд уый раст нӕу. Дзырдуат рауадзӕныл акусын хъӕуы иу бон ӕмӕ къуыри нӕ, фӕлӕ дзӕвгар фылдӕр. Йӕ арӕзт чи у, дзырдуатӕн цыфӕнды дзырдуатӕн дӕр, уый баст у наукон куыстимӕ цыфӕндыйӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ афтӕ рамбырд кӕ дзырдтӕ ӕмӕ сӕ хуымӕтӕджы равӕр алфавитмӕ гӕсгӕ фӕд-фӕдыл, уый фаг нӕу. Уый уыдзӕни дзырдты номхыгъд, афтӕ куы кӕсӕм, уӕд. Фӕлӕ йӕ арӕзт цӕмӕ у дзырдуатӕн, уымӕ гӕсгӕ йӕ мидӕг дӕр уыцы ӕрмӕг хъуамӕ уа алы дзырдӕн дӕр. Ахуырады бӕрзӕндтӕм чи хизы, дзырдуат канд ахӕм адӕймаджы нӕ хъӕуы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзырдуат йӕхӕдӕг ахуырадон процессы ахсджиаг хай кӕй у. Фӕлӕ бӕрцӕй фаг никуы ничима загъта, уӕлдайдӕр зонды суадоныл куы цӕуа ныхас, уӕд. Ахуыргӕнджытӕ ног дзырдуӕттыл сӕхи нӕ атигъ кӕниккой. Чи сӕм ис, уыдонӕй ахуырдзауты къухмӕ раттын сӕ бон нӕу. Иуӕй сӕм уал экземпляры нӕй, иннӕмӕй та асӕй чингуытӕ егъаугомау вӕййынц. Уӕдӕ дзырдуӕтты хицӕн хуызтӕ дӕр куы уаид сӕ къухы, уӕд сӕ куыст рогдӕр кӕнид, ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаг та мидисджындӕр. Ерманы орфографион дзырдуат чи у, йӕхӕдӕг ӕгӕр дынджыр у, нӕ стыр у. Ӕмӕ ахуырдзаутӕн хицӕнӕй гыццыл къаддӕрӕй куы рацӕуид, ӕмӕ куыд ахуыргӕнӕн ӕрмӕг, афтӕмӕй сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ ӕнцондӕр уаид ахӕм чиныгимӕ архайын. Хистӕр кълӕсты кусгӕйӕ мах фӕахуыр кӕнӕм ныхасы стильтӕ. Ӕмӕ официалон хъуыддаджы стиль куы фӕахуыр кӕнӕм, уӕд уым вӕййы терминтӕ. Ӕмӕ уыцы терминты дзырдуат куы рацӕуид, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон царды адӕймаг йӕ дарддӕры царды куы ацӕуа, уӕд фӕахъаз уаид уыцы хъуыддаг дӕр, ахӕм дзырдуат куы фӕзынид, уӕд. Электронон хуызы дзырдуӕттӕ бирӕтӕн сӕ къух сарӕзтой. Чиныг рафӕлдахынмӕ нырыккон адӕймаг зивӕг кӕны. Йӕ телефон та ӕдзух йӕ къухы ис. Дзырдуат аразджытӕ уый куы бамбӕрстой, уӕд рӕстӕджы домӕн сӕ хотых скодтой, бакъахдзӕф кодтой интернетмӕ. Ног фӕлтӕртӕн афтӕ ӕнцондӕр у. Фӕлӕ цыма чиныгӕн бынтондӕр нал ис бынат. Электрон дзырдуат ныры рӕстӕджы бирӕ ӕнцондӕр у архайынмӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ рӕстӕг дӕр афтӕ у, ӕмӕ ӕдзухдӕр телефонӕй кӕнӕ компьютерӕй бирӕ кусӕм. Чингуытӕ дӕр ма мын ӕнӕмӕнг ис. Тынг зӕрдиагӕй пайда кӕны этимологон дзырдуаттӕй Абайты Васо кӕй сарӕзта, уый. Уый мӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг чи амоны, стӕй йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕм кӕй фӕнды бакӕсын, уымӕн тынг ахсджиаг у. Дзырдӕн зӕгъӕм, Абайты Васойы конд ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты халдих бирӕ егъау ӕвзӕгты уӕвгӕ дӕр нӕй. Лингвисттӕй йӕ алкӕй стъол дӕр фендзынӕ. Йӕ авторыл фӕкуыста дӕргъвӕтин рӕстӕг, раргом кодта не взагӕн йӕ уидӕгтӕ. Дзырдуатӕй пайда кӕнынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр. Фӕлӕ йын куыд хъуыды кӕнынц йӕ равзӕрд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та цымӕ? Уымӕй сӕ бафарстам. Ирон ӕвзаджы этимологон дзырдуаты автор чи у? Къоста Хетагуров. Наа, ӕндӕр ахъуыды ма йыл кӕ. Васо Абаев. Къоста? Наа, уӕдӕ чи? Ахъуыды ма йыл кӕ. Маханежон. Абайты Васо. А, точно, о. Это как Къоста? На, о да. Абайты Васо, о, ир Абайты Васо ма сарудис фыццаг. Абайты Васоимӕ сбӕтдзынӕн ӕмӕ ой цы фундаменталон куыст фӕкодта Абайты Васо, нӕ зындгонд ахуыргонд, уый, ӕвӕццӕгӕн, радта дзуапп алы фарстайӕн дӕр. Кӕд адӕмӕй исчи исты айрох кодта, уӕддӕр ыл худын нӕ хъӕуы, йӕ рӕдыдыл куы сӕтта, уӕд. Фӕлтау ӕй сразӕнгард кӕн, цӕмӕй йӕм ӕвзаг ахуыр кӕнын цӕуа ӕмӕ йын аргъ кӕна. Дызӕрдыг цӕмӕй ма кӕна йӕ зонындзинӕдтыл, уый тыххӕй та кӕдфӕндыдӕр ис дзырдуаты сыф рафӕлдахӕн. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг. Ӕмӕ цыдӕр дзырд фехъусы, чидӕр ын ӕй иу хуызы загъта, ӕндӕр, ӕндӕрӕй спайда кодта ӕндӕр тексты, ӕртыккаг ын ӕй бамбарын кодта, раст нӕ зӕгъыс, зӕгъгӕ, ӕмӕ йе цӕгдзинад кӕм агургӕ у, йӕ ӕцӕг нысаниуӕг ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма кӕм пайдагонд цӕуы, уый кӕм ссара, уый куыд уа, ууыл архайынц наукӕйы кусджытӕ, ӕвзагзонынады кусджытӕ. Ӕмткӕй райсгӕ иу хатдзӕгмӕ рцыдыстӕм. Цы дзырдуӕттӕ нӕм ис, уыдон сты нӕ лингвистикон бынтӕ. Ӕмӕ ма сыл хъуамӕ бафта, кӕд ӕмӕ цавӕр, уый нырма зын зӕгъӕн у. Дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы ӕрмӕст ууыл, ӕмӕ сыл ахуыргӕндтӕ кӕй кусынц, мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕныны хӕс ӕмбаргӕйӕ. Ӕмӕ ног дзырдуӕттӕ рухс куы феной, уӕд сӕ агурӕг дӕр уыдзӕн. Гозойты Светлана, Гаглойты Артур, Пхалагаты Сабрина сӕрмагондӕй равдыст эфирӕн. Ивгъуыд мӕйы кӕрон Мӕскуыйы сарӕзтой кӕстӕр кары ахуырдзауты иртӕстыты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Национальное достояние России 2026», зӕгъгӕ. 64 регионы минӕвӕрттӕ дзы бавдыстой 700 куыстӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы та дзы архайдтой 18 адӕймаджы. Аластой проекттӕ «Фӕндыр» ӕмӕ «Мӕсыг», уый се хсӕн чи уыд, уыдон. Конкурсы йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыдонӕн фӕлтӕрдджын жюри скодта аккаг къӕпхӕнты дипломтӕ. Иууыл кадджындӕр хӕрзиуӕг та дзы уыд фыццаг къӕпхӕны диплом майданимӕ. Ӕмӕ ахӕм хорзӕхы аккаг нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй систы цыппар сывӕллоны. Хъодзаты Анисия, Олег Рыжанов, Куындыхаты Георгиимӕ Берозты Дамиры уыцы уӕлахиз ныр разӕнгард кӕндзӕн ног ӕнтыстытӕм. Уӕдӕ сӕ разамонджыты дӕр афтӕ. Цы уыдысты конкурсы хӕстӕ, куыд ахадынц уыдон сывӕллоны миддунейыл, практикон ӕгъдауӕй сын цы пайда у, ацы ӕмӕ ӕндӕр фӕрстытӕ мах раттын фӕнды сфӕлдыстадон къорд Талатӕй разамонӕг Танделаты Розӕмӕ. Айзӕр у нӕ эфиры архайӕг. Ӕрбацыд нӕм йӕ чысыл хъомылгӕнинӕгтӕ Берозты Дамир ӕмӕ Хъодзаты Анисияимӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Мӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уе зӕртӕ хорз. Люда, Роза куыд зоны, афтӕ нӕ. Уайтагъд стъол байдзаг вӕййы цӕмӕйдӕрты. Емӕ Роза, цы сты адон? Цы сты? Дам ис уыдон цы сты? Ай мӕсгуытӕ. Уыдон сты мӕсгуытӕ. Мӕскуыйы хуызӕг. Ага. Науи, мама, фыццаг афӕрсын фӕндыди, иу романы ма бакӕс, цы рӕсугъд сты, уымӕ. Дамир дӕр ирон хӕдон, уӕдӕ Ниса дӕр ирон къабайы. Абон бӕрӕгбоны кӕй архайдтат, уый бӕрӕг у. Афтӕ у? О. Ӕмӕ цытӕ куыстат, радзурут ма. Ниса, ды цытӕ куыстай абон бӕрӕгбоны? Ӕз, ӕз абон скъолайы радзырдтон ӕмдзӕвгӕтӕ. Ага. Ӕмӕ Цал уыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ? Дыууӕ. Дыууӕ? Фӕндырӕй ацагътай? Нӕ. Абон нӕ. Фӕлӕ фӕндыры тыххӕй ды дзырдтай Мӕскуыйы конкурсы. О, фӕндыры тыххӕй. Фӕндыры тыххӕй. Тӕккӕ дӕумӕ йӕ афӕрсдзыстӕм. Дамир, ды та абон цы куыстай? Скъолайы кафтын. Ды та кафгӕ кодтай? Кӕцы скъолайы уӕхи бацамон? Кӕцы скъолайы? Алайнаг гимназы цыппӕрӕм къласы. Ага. Дӕ уарзондӕр кафт цавӕр у? Хонгӕ. Хонгӕ кафт. Уӕздан кафт афтӕтӕ уарзы. Роза, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма нын, Мӕскуыйы цӕмӕй барухс и уӕ зӕрдӕ Ирыстоны кӕстӕртӕй? Мӕскуыйы мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг барухс и нӕ кӕстӕртӕй. Мӕнӕ фӕндагыл куы цыдыстӕм гъеуӕдӕй райдай, мӕ кӕд мӕ алы сывӕллонӕн дӕр кӕстӕр кары кӕй сты, уый тыххӕй йӕ ныййарӕг, йӕ нана, йӕ ахуыргӕнӕг иунӕгӕй дзы ӕрмӕстдӕр дыууӕ сывӕллоны уыди, уӕддӕр сывӕллоныл йе гъдау фӕзыны. Фӕлӕ куыддӕр иугӕр поезды куы сбадтыстӕм, уӕд уырдыгӕй райдыдтам нӕхи цӕттӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой сывӕллӕттӕй Мӕскуыйы уыдзӕн зын. Кӕд ам рамбылдтой, мӕнӕ сӕхӕдӕг ӕй зӕгъдзысты, ам ын зындӕр уыди ӕви Мӕскуыйы? Ам. Ам зындӕр уыди? Ам зындӕр уыди. Анисӕ дӕуӕн та? Мӕнӕн Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ зӕгъай, ам дын зындӕр уыди нӕхимӕ куы дзырдтай, уӕд ӕви Мӕскуыйы? Ам ма Мӕскуыйы. Ам дӕр ма. Ӕмӕ уый тынг хорз у. Махмӕ сфӕлдыстадон галуан, Хъыбылаты Билары номыл галуан, йӕ уыцы наукон-иртӕстон конкурс мах расидтыстӕм, мах галуан. Ӕмӕ тынг бӕстон биноныг вӕййы алы аз дӕр. ГМИ-йы институт уал ацыди ӕмӕ жюри уыдысты ахуыргонд адӕм, зындгонд адӕм, уыцы темӕмӕ ӕмхиц чи у, уыдон. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн афтӕ зӕгъон нӕ, фарстатӕ дӕр сӕм тынг бирӕ лӕвӕрдтой. Алы жюрийы уӕнгтӕ биноныг хъуыстой сывӕллӕттӕм, биноныг, стӕй ма уымӕй Дамир афтӕ нӕ уыди, ам жюрийы цал фарста дӕм радтой? Фондз ӕви цыппар. Уый ам. Ам. Уымӕн зындӕр уый тыххӕй уыди. Зындӕр, стӕй йӕм лӕмбынӕгдӕр хъуыстой, стӕй йӕ адӕймаг мӕнӕ нӕхимӕ, зӕгъгӕ, уӕд фылдӕр бӕрнондзинад. Фӕлӕ Мӕскуымӕ та ӕнцондӕр сӕм гыццыл уымӕй фӕкаст, мӕ тынгдӕр бацӕттӕ кодтам нӕхи. Тынг, уымӕн мӕ поезды цӕугӕйӕ алы сывӕллон дӕр йӕ темӕ дзырдта, иугай-иугай сӕм дзырдтам, ӕмӕ сын хистӕртӕ сӕм хъуыстой, ӕмӕ сӕ темӕтӕ тынг поезды фӕцӕттӕ кодтам нӕхи. Стӕй уырдӕм дӕр куы ныццыдыстӕм, гъер нӕ размӕ хистӕр кар нӕ ацыдысты, Герман Эльбрусович Хъӕцмӕзты Герман йӕхӕдӕг ацыди семӕ. Ӕмӕ уӕд сӕ фарстон, куыд уыдон мӕм бацамыдтой алы фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ иугӕр изӕры куы ссыдыстӕм гостиницӕмӕ, уӕд уал стыр-стыр гостиницӕ у «Космос». Нӕхъӕн йӕхӕдӕг сахармӕ. Нӕ горӕты рдӕг кӕм бацӕудзӕн, ахӕм. Ӕмӕ уал уӕд изӕры гыццыл сын горӕт дӕр равдыстам, Сырхфӕзмӕ дӕр сӕ кодтам, фӕлӕ изӕры алы сывӕллон дӕр райсом кӕм дзурдзӕн, йӕ уыцы бынат бацагуырдтам, техникон фӕрӕзтӕй цы хъӕудзӕн, сӕхӕдӕг сывӕллон мӕнӕ Дамир йӕхӕдӕг, Аниса дӕр дӕхӕдӕг кодтай дӕ нывтӕ, флешкӕ дӕхӕдӕг кодтай, нӕ? Ӕрмӕст кодтай, нӕ? Ӕмбырд нӕ, фӕлӕ сӕ хъуамӕ мӕн афтӕ нӕ вӕййы хистӕр равдисы хистӕртӕ сын фӕххуыс кӕнынц, нӕ? Ам куы уыдыстӕм, уӕд ын Дамирӕн мӕ Джиголаты Лиза ӕххуыс кодта, фӕлӕ уым хъуамӕ сывӕллон йӕхӕдӕг Роза, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ер цы майдантӕ рамбылдтой, уыдоны нымӕц Ирыстонӕн цӕуыл дзурӕг у сӕ нымӕц? Хорз у ӕвзӕр вирустӕмбис бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрӕн? 2100 адӕймаджы хсӕн цыппар майдан мах рахастам. 2100 адӕмы хсӕн. Уыйбӕрц нӕ уыдысты, Дамир? О. Мӕ дзы цыппар майдан мах фӕци. Архайджытӕ та ӕстдӕс. Ну, уый махӕй стӕм ӕстдӕс, мӕ уыцы ӕстдӕс адӕймагӕй дӕр се ппӕт дӕр фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг къӕпхӕнтӕ райстой, фӕлӕ ма 2100 адӕм адӕймаг архайӕджы хсӕн Ирыстон цыппар майдан рахаста. Роза, цӕмӕй нын ноджы хсызгондӕр уа, уый тыххӕй ма зӕгъ, ӕппындӕр чи ницы рамбылдта, ахӕмтӕ дзы уыди. Ӕвӕццӕгӕн, иу махӕй нӕ. Махӕй нӕ. Махӕй нӕ. Иннӕтӕй зӕгъын. Иннӕтӕй уыди, мӕхӕдӕг дӕр фӕтӕригъӕд кодтон, кӕйдӕр бафӕллади сывӕллонмӕ, ме уӕхскыл фӕфынӕй кодта иуцасдӕр. Кӕцы республикӕйы уыди, нал хъуыды кӕнын, национ дарӕс уыди. Ӕмӕ бафӕлладысты. Хер ахӕм диссаг федтат, фарастыл райдыдта, дӕсыл райдыдта. Уый фарастыл мӕ дыууӕ сахатмӕ. Иу дӕр дзы нӕ сызмӕлди, хос сывӕллӕттӕй кӕрӕдзимӕ афтӕ дзы нӕ хъуыстой, стӕй фарстатӕ лӕвӕрдтой кӕрӕдзимӕ. Зӕгъӕм, сывӕллон йӕ темӕ дзуры, уӕд ӕм иннӕтӕ та фарстатӕ. Махӕн хистӕртӕн ныхасы бар нӕ уыди, кӕстӕртӕ хъуамӕ фарстатӕ лӕвӕрдтаиккой. Ӕмӕ стӕй уӕд ӕз дыккаг боны рдӕг чи уыди, уыдонмӕ нӕ хъуыстон, Дамирмӕ Анисӕ фыццаг боны рдӕг уыдысты. Ӕмӕ адонӕг фехъуыстон, уӕд иннӕтӕм уӕддӕр мӕ хъусын нӕ хъуыди. Мӕ кӕйдӕр сывӕллон ме охсгур бафынӕй. Мӕ уый ницы рамбылдта. Роза, мӕнӕ Анисӕ чи у, уый ӕнкъард кӕнын райдыдта, йӕм цымыдисаг кӕсы студийы ракӕс-бакӕс кӕны, фӕлӕ Аниса, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды уыцы темӕ цӕмӕ равзӕрстай фӕндыры тыххӕй? Ӕз равзӕрстон ацы темӕ, уымӕн ӕмӕ ӕз уарзын нӕ традицитӕ, нӕ культурӕ ӕмӕ ӕз цӕгъдын ирон фӕндырыл. Ӕз ахуыр кӕнын фыццаг къласы музыкалон скъолайы. Ӕмӕ куы цӕгъдын фӕндырыл, уӕд мӕ зӕрдӕ цин кӕны. Анисӕмӕ дӕ фӕндыр цӕййас у? Мӕ фӕндыр у. Афтӕ мӕ къухтӕй равдис, цӕййас у уый, дӕ фӕндыр. Дӕуӕн кӕдӕмыты вӕййы? Мӕнӕ йӕ куы сӕвӕрыс дӕ къӕхтыл, уӕд дын кӕдӕмыты вӕййы? Йӕ сӕрты фӕкӕсыс, нӕ? Нӕ. Фӕндыры сӕрты нӕ зыны. Фӕндыры сӕрты нӕ зыны. Фӕндыр немӕ уыди, мӕ дзы поезды дӕр ацагъта. Адӕм ӕркӕсын кодта. Мӕскуыйы дӕр дзы ацагътай, нӕ? О, Мӕскуыйы ацагътон. Люда, Дамирмӕ хардзау куы ркӕса, мӕнӕн ныхасы бар цӕуылнӕ зӕгъгӕ. Дамирон мах фӕрстытӕ дӕттӕм. Зӕгъ-ма, ӕмӕ ды дӕумӕ мӕсыг афтӕ цымыдисаг цӕмӕ фӕкасти, цӕмӕ равзӕрстай уыцы темӕ? Ацы темӕ равзӕрстон мӕ зӕрдӕмӕ тынг хохты хӕхты куы фӕвӕййӕм, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц мӕсыгтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй райстон ацы темӕ. Мӕ бабу Роза Борисовна, уый... Цӕмӕй йӕ зонат. Мӕ бабу Танделат Роза Борисовна талат къорд уым кӕнынц ацы хуызӕгтӕ. Хуызӕгтӕ. Ма сӕ куыд арӕзтай? Йӕ радон иууылдӕр ортӕ дынджырдӕр дӕхӕдӕг сарӕзтай? Мӕхӕдӕг кодтон, фӕлӕ мӕ бабу дӕр Фӕкасти-иу дӕм, нӕ? Мӕ куыд ӕй кодтай, цӕмӕй зын кӕнӕн сты, не сты? Эдӕй кодтон, хъӕбӕр гӕххӕттӕй. Ну, зын нӕу, фӕлӕ Фӕлӕ дзы акусын хъӕуы, нӕ? Ер мӕнӕ дурты хуызтӕ дзы чи нӕ, уыдон та, уыдон дӕр гӕххӕттӕй конд сты? О, уыдон дӕр хъӕбӕр гӕххӕттӕй. Мӕ сӕ ахоргӕ дӕр дӕхӕдӕг кодтай? О. Зӕгъ-ма, сӕ куы равӕрдтай Мӕскуыйы, сӕ куы фенын кодтай, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдысты? Нӕ уый сыл бадис кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, куыд дӕм кӕсы? О. Мӕ цӕуыл бадис кодтой? Цӕуыл? Фарстатӕ дӕм цавӕр фарстатӕ лӕвӕрдтой? Нӕу йӕм тынг лӕмбынӕг хъуыстой ӕмӕ загътой, бирӕ ногдзинад фехъуыстам, зӕгъгӕ, ахуыргонд адӕм ӕхсӕмӕ. Ӕмӕ йӕм фарстатӕ тынг бирӕ радтой. Цавӕр фарстатӕ дӕм лӕвӕрдтой? Уыдоныл хъуыды кодта Роза, ӕвӕццӕгӕн, ам цы нал хъуыды кодта. Нӕ уый фарстӕн се ппӕтӕн дӕр дзуапп радтай? О. Ома уый сӕйрагдӕр. Афтӕ фарстой хатырӕй, уыцы стыр дуртӕ, дам-иу афтӕ бӕрзонд куыдӕй систой. Ӕмӕ фӕзылди ӕмӕ сын куыд сын дзуапп радтай? О. Ну, куыд сын радтай дзуапп? О. Цы загътон? Тугъанты Махарбегы ныв сын равдыст. Тугъанты Махарбеджы ныв нывӕй ис Куыд сӕ исынц уӕлӕмӕ? Куыд сӕ исынц уӕлӕмӕ. Афтӕ ӕртӕлӕджы Схӕц-схӕц кӕнынц, нӕ? Кусӕнгӕрзтӕй. Кусӕнгӕрзтӕй. Бӕндӕнтӕй. Ома, цы хуынди, мӕнӕ кӕмӕй иу кодта, техникон фӕрӕзтӕн изымбарын рӕз фӕхуыйны. Сӕ къухты уыди... Роза мӕнӕн дӕр ӕгӕр хорз Пультытӕ, ӕвӕццӕгӕн, Пульты хуызӕн, нӕ? Ӕмӕ, дам, афтӕ бӕрзонд куыд систой, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ фӕзылди, нӕхи Дамир чи у, уой, мӕнӕ уый ӕз афтӕ загътон, Тугъанты Махарбегы нывыл ныхас нӕ цыди, мӕ уый ма радзур, нӕ уый бахауди йӕ ӕрмӕджыты. Фӕзылди Дамир мӕ пульт ӕркъӕппытӕ кодта мӕ сын ӕй равдыста, мӕнӕ дам ын ут ахӕм цыдӕр аразӕн, кусӕн аразӕнтӕ сын уыди, ӕмӕ сын сӕ равдыстытӕ кодта. Роза, нӕ уый ма нӕ фӕндыди аныхас кӕнын кӕстӕртимӕ дӕр, демӕ дӕр, фӕлӕ режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, хъыгагӕн, комкоммӕ эфирӕн йӕ хабар афтӕ вӕййы, тынг азгъоры. Мӕ сымахӕн бузныг, фӕсивӕд, кӕстӕртӕ ницӕмӕ Дамир, уӕнтыстытӕ бирӕ уӕнт нырма разӕй Дамир, мах Талаты алхатт дӕр кӕдӕм бацӕуӕм, хъуамӕ нӕхи къухӕй конд лӕвӕрттӕ бакӕнӕм. Уӕлдайдӕр та бон ирон ӕвзаджы бон, нӕ? Ӕмӕ мын ахӕм лӕвӕрттӕ скодта Дамирӕй нӕ зӕгъы, фӕлӕ уым алкӕмӕн дӕр ахӕм лӕвӕрттӕ кодта. Мӕ кӕс-ма, куыд йе рхъуыды куыд у. Ме стъол дӕр дзы, мӕ кусӕн стъол, мӕ мӕ исты куы фӕрох кӕнон, ӕй ма фыссын. Диссӕгтӕ. Ма дзы фысты ныхасӕн дӕр. Ма дзы фысты ныхас куы байдзаг уа, агурын дӕр мӕ нӕ хъӕудзӕн, цума Дамир. Дамир, кърандӕстӕ вӕрӕн дзы и? Хи къухӕй. Уый кӕмӕн у? Мӕнӕн у Вилюдайӕн. Фыццаг дӕр. Ага. Хорз, стыр бузныг дын. Дамир, бузныг дын. Кӕс ма мидӕгӕй ма дзы. Мидӕгӕй ма дзы кӕс. Абон афтидӕй сӕ нӕ фӕдӕттынц. Федтай? Мӕнӕ ма кӕс. Бузныг, бузныг дын, Дамир. Адджын цард фӕкӕнут. Уӕдӕ Ме стъол сфидаудзӕн. Оператортӕн дӕр дзы фӕйнӕ ӕвӕрдзыстӕм. Уый ӕвӕрдзыстут ӕртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Хорз. Ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ рекламӕйы. Дӕр Мӕскуыйы дӕр балӕвӕрттӕ кодтам, иу дӕр сывӕллӕттӕн дӕр. Анисо Таурты равдисмӕ поезды цы куыстай? Мах Роза Борисовна Алдымбыдтӕ Алдымбыдтӕ. Ода. Хорз. Хорз сфӕлыстой. Фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Выездное обслуживание любых мероприятий. Свадьбы, ковд, кахс, юбилей, поминки, 40 дней, годовщина. Профессиональная команда поваров и официантов. Всегда свежие продукты, доступные цены и вежливое обслуживание. Более 20 лет работаем для вас. Быстро, качественно и вкусно. Звоните 8 918 832 90 09. Детский лечебно-диагностический центр от сети Диар Оптика предоставляет полный спектр услуг по диагностике близорукости, дальнозоркости, астигматизма и косоглазия у детей. Доверьте Диар Оптике заботу о зрении ваших детей. Перед тем, как дать надежду, спасти жизнь, подарить улыбку – Вернуться в огонь. Глоток воды. Бухардон. Вода, которую выбирают те, кто в ответе за других. Специализированный магазин «Двери» на Калинина, 81. Огромный выбор межкомнатных и входных дверей производства Белоруссии и России. Улица Калинина, 81. Телефон 91 66 24. Эль-Клиник на Кубалова, 11 предлагает лазерное лечение храпа, восстановление носового дыхания, эстетическую гинекологию, лечение выпадения волос, диагностику и удаление новообразований, лазерную эпиляцию, массаж и современные косметологические процедуры. Дыууадӕстӕнон, хъисын фӕндыр, дала фӕндыр, фӕндыр. Сӕ зӕлтӕ сын хъус уайтагъд зӕрдиагӕй ацахсы. Уый та уымӕн, ӕмӕ национ музыкалон инструмент дӕр мадӕлон ӕвзагау адджын у, суадоны донау дзӕбӕхгӕнӕг. Юра, ды, зӕгъӕм, ирон фӕндырдзагъд кӕсгонӕй раиртасис? Ау, куыннӕ ма, Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ равзардзынӕн. Ирон мелоди кавказӕгтӕй хицӕн кӕны. У фӕлмӕндӕр ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд цыма уӕздандӕр. Уый афтӕ у цӕгӕйдӕр адӕмыхаттӕн сӕ туг, сӕ миддуне рабӕрӕг вӕййынц сӕ музыкӕ ӕмӕ кафты. Ӕмӕ айзӕр нӕ студимӕ фӕхуыдтам ирон музыкалон инструменты зӕлтӕ. Йӕ чысылӕй нырмӕ зӕрдӕскъӕфт кӕй фӕкодтой, ахӕм уазӕджы Лескенӕй. Хъозиты Тимур ӕмӕ йӕ ныййарӕг Цъебойты Регинӕ уыдзысты не мныхасгӕнджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕтӕ базондзысты социалон хызты ӕвзонг Тимуры цы видео апарахат, Уымӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ рцыди уый, ӕмӕ йӕм мах дӕр бакӕсӕм. Емӕ Тимур, Регина, уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз, мӕ абоны бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Тимур, зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы, ацы видео адӕмы зӕрдӕмӕ цӕмӕ фӕцыди? Арф ныуулӕфыдтӕ ӕмӕ нын дзуапп ратт. Бӕлдырты цыхын фарстатӕм равӕрдта, дигоронау. Мӕнӕ зӕгъ, Регина. Ачи видео адӕни зӕрдӕмӕ уотӕ хъӕбӕр цӕмӕ бацудӕй, уойбӕрцӕ просмотртӕ ин цӕмӕ адтӕй, кудтӕмӕ кӕсуй? Мӕгъа адтӕй уӕд хъӕбӕр уазал, адтӕй зумӕг уӕд. Уаргӕ кодта? Уаргӕ кодта, хъӕбӕр уардта, е ба адтӕй нӕ Уӕд та, Тимур, нӕуыйау нӕм къӕвда уары, дзӕбӕх хъарм дзаумӕттӕ дыли чидӕр акодта уазалмӕ, доны былмӕ, чи дӕ систа, уый дӕр ма нын радзур. Стӕй уыцы бынат цӕмӕ равзӕрстат? Адтӕн ӕз мӕ мади мӕ мӕ фиди мӕ фиди фиди ӕнсувӕри хӕццӕ мӕ мӕ фиди ӕнсувӕри уоси хӕццӕ. Исиста, видео исиста. О, чехонный Альбина, Марзойти Альбина. Ага. А е ӕхсӕри сӕрӕй. Е адтӕй уалдзӕг. Уалдзӕг нӕ адтӕй, фал зумӕг. Ага. Зымӕгмӕ уалдзӕджы хсӕн ӕвӕццӕгӕн. Рагуалдзӕг. Рагуалдзӕг. Ма Райдзурай куд истай? Куд дӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй, фал уаргӕ кодта, ма есӕн нӕ есӕн бӕрӕг нӕ адтӕй, Альбина райаразта, ӕрбабадӕй мах ба есӕн зӕгъгӕ. Регина, уӕд ӕвӕццӕгӕн бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм, цӕмӕй цырддӕр уӕм, уый тыххӕй. Ома, Тимур йӕхи фӕндыди уырдӕм ацӕуын, цӕмӕй уым сисат видеоӕрмӕг? Афтӕ Еу хъӕбӕрӕй фӕндадтӕй ма сӕумӕй ӕрдзӕдӕр херайеу баев кодта, талингӕ дунгӕ уаргӕ уазал гомау адтӕй ма ба уот дардта Альбина ӕрбацӕудзӕй, мама Альбина ӕрбацӕудзӕй, хор ӕрбацӕудзӕй нуртӕккӕ. Мама на бали шесе орта погода не куд адеуй. Иста ес ӕркӕсӕн цӕуӕн ба адтан прутшина ес ма афида касалги гъуддаг кӕнуй ма уми прутти адтан ма нӕхе адтӕй дуар нӕхе бон нихгӕдта неке нӕ хъор кодта ма хайдӕр ӕвзарӕн. Ма еу темӕй рауадӕй. Нечи. Тимур, Рӕсугъд ролик. Дӕ худ кӕми? Хода. Ӕмӕ нӕ. Цӕуылнӕ не схастай? Уымӕй ды куы базыдтой адӕм. Ну, е, мӕ хода адтӕй. А, курӕггаг уыди? Альбине. Нӕ уый ма мах та дыууӕ худы федтам. Иу мӕнӕ серый кӕй хонынц, фӕныкхуыз. Фӕныкхуыз федтай. Иннӕ та урс худы. Дӕхи дзы иу дӕр нӕу? Еу. А, иу. Ӕмӕ дын еу ӕрбахӕссын хъуыди. Дыккаг дӕр дӕхи бакӕ. Тимур, дыккаг дӕр дӕхи бакӕ, тынг хорз дыл фидӕнц. Уӕртӕ ма кӕс, ныртӕккӕ адӕмӕн дӕр ӕвдисӕм дӕ къамтӕ, ӕмӕ уым дӕр бирӕ рӕтты дӕ худ ӕмӕ дыл тынг фидауы. Тимур, зӕгъ-ма, ӕмӕ куыд райдыдтай цӕгъдын ацы инструментыл? Чи дӕ сахуыр кодта? Мӕ фиди ӕнсувӕр мин спадарӕг кодта мӕ райгурӕн бонмӕ далафӕндыр. Мӕ райдӕдтон хӕтун Лескени дом культурмӕ Саукуйти Вадиммӕ. Емӕ сахур кодта цӕгъдун. Уой фӕсте ба анзмӕбӕл рацудӕй, ма райдӕдтон хӕтун школамӕ. Пересати Максиммӕ. Емӕ ахур кодта идарддӕр, нур дӕр ма ахур кӕнуй. Федтай? Ӕмӕ ныр цал цагъды зоныс? Берӕ. Берӕ? Кӕс-ма. Мӕнӕн кӕд ацӕгъддзӕнӕ, иугӕр бахастай музыкалон инструменттӕ, уӕд дӕ бон у ацӕгъдын мӕнӕ ам студийы дӕр. Дӕ хорзӕхӕй, ды дӕхи бацӕттӕ кӕуо. Цалынмӕ ды дӕхи цӕттӕ кӕныс, уӕдмӕ афӕрсдзынӕн Регинӕй нӕ. Регина, нӕ уый афтӕ ӕвиппайды раргоми цӕгъдынмӕ йӕм курдиат кӕй уый? Зӕгъӕм, скъоламӕ дӕр нӕма цудӕй, фондз анзи бӕлцти скъоламӕ нӕма цудӕй, уӕд ескӕми чи нӕ рауӕнти куд фӕццӕгъдунцӕ ма сувӕллон куд фӕккӕсуйтӕ сӕмӕ хъӕбӕр радтидӕ ергом хатта айдагъдӕр цӕгъдгутӕмӕ, кафгутӕмӕ ма мадӕ ма фидӕ куд фондзутӕй уже иттан, что именно дӕр ечидитӕмӕ ӕхе хатуй ма фулдӕр ба доулмӕ ӕхемӕ ин доул балхӕдтон. Ма ибӕл нӕ гъӕуккаг е дӕр ма скъоладзау адтӕй биччеу, е фӕййагайдта ахур кӕнун, ӕхуӕдӕг уже дӕсни цагъта. Ма фӕййагайдта хӕдзарӕмӕ имӕ хаттӕй, минкъий ма адтӕй, ма скъоламӕ нӕ уагътонцӕ, дом культуримӕ дӕр ӕнзтӕмӕ гӕсгӕ ин барӕ нӕ адтӕй цӕунмӕ, ма имӕ нӕ хӕдзарӕмӕ хаттӕй. Ма анзмӕ исахур кодта цӕгъдунбӕл, дзӕбӕх цагъта, хеудта. Доул нӕбал зӕгъгӕ ма ин дала фӕндур иславар кодта фидинсувӕр ма удта бабӕй дала фӕндурмӕ дӕр рахаттӕй. Гье уотемӕй ӕхуӕдӕг сувӕллон гье мадӕй фидӕй махӕй цӕгъдгӕ дӕр неке кӕнуй кафгӕй. Уый фӕрсинаг уыдтӕн. Кафгӕ дӕр нӕ, цӕгъдгӕ дӕр нӕ? Ма иннетӕ куд фӕккафунцӕ, уотӕ ӕнӕ профессиональное образование. Гъо, адӕм куд кафунцӕ, уотӕ. Гъазти медӕги. Уӕддӕр доули ӕви дала фӕндыр? Е дӕр, е дӕр. Аха. Ӕма уӕд уадындз та? Уый та дыккаг бынаты. Доуль. Ага. Это нижний. Ага. Фӕлмӕндӕр нӕ? Фӕлмӕндӕр ӕй. Тимур, ам дӕр дын уазал у, мыййаг? Дзӕбӕх сырх-сырхид русты хицау. Ӕви фсӕрмы кӕныс нырма? На-а? Цӕгъдынмӕ цӕттӕ дӕ? Райдайӕм? О, да. Дӕ хорзӕхӕй, Тимур. Ердын ӕмдзӕгъд акӕнӕм ӕви куыд акӕнӕм, нӕ зонын, тынг диссаджы цагъд кӕныс. Фӕлӕ цы мелоди у, уый зоныс, Тимур? Зоныс ӕй? Уыцы мел? Ама зӕгъ-ма йӕ. Название не зонын, фӕлӕ сахуыр кодта, уый мын бавдыста Савкуйты Вадим. Ага. Зарӕг у, нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ? Ох, на. Зарыны бау нӕ фӕзарут. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕй Гӕбуты Жанна дӕр цыма кӕны ацы зарӕг. Ӕцӕгӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ага. Ӕз дӕ хуызӕн музыкант нӕ дӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, цыма уыцы зарӕджы мелоди у. Тимур, зӕгъ-ма нӕ уый, дӕ ӕмкъласонтӕй чи нӕма цагъта ӕмӕ нӕ цӕгъды, мӕ дӕумӕ гӕсгӕйӕ, дӕумӕ кӕсгӕйӕ искӕй цӕгъдын ӕрфӕндыди? Дала фӕндырӕй кӕнӕ ӕндӕр музыкалон инструментӕй исчи дӕм схӕлӕг иу дзырдӕй? Хо. Бирӕ сты? Йӕ бынат никӕмӕн дӕтты. Люда цӕмӕй ардауыс, цӕмӕй? Дала куд инструмент уотӕ зин иссерӕн удта уотӕ берӕ инструмент нӕййес гъӕуи медӕги мах гъӕу минкъий гъӕуи цӕрӕн Лескени ма уомӕ гӕсгӕ ба доулбӕл беретӕ райдӕдтонцӕ цӕгъдун айфӕсте уой зонунӕй еу къуар нӕуӕг къуар дӕр ма фӕззиндтӕй. Атӕ дуйемӕй цагътонцӕ устурдӕр биччеуи хӕццӕ, фал уой ани фӕсте разиндтӕй дӕс сувӕллони кӕми цӕгъдуй уӕхӕн нӕуӕг къуар. Лескени зӕлтӕ хуннуй нур, концерттӕмӕ дӕр сӕ фӕххонунцӕ. Хъӕбӕр ӕригон лӕхъуӕнӕй сӕ дӕр сӕ художественный руководитель Хунзаеви куд хуннуй ма. Регина, нӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзуры, цыма нӕм Тимур ноджыдӕр ма суайдзӕни. Гыццыл куы фӕныфсджындӕр ӕмӕ куы фӕдӕсныдӕр уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ егъаудӕр сценӕйыл йӕхи дӕр фендзыстӕм. Хуыцау, Ницы, ницы ской кӕны, кӕдӕм ӕй фӕнды, уӕддӕр йӕ дарддӕры фӕндаг. Ахуырмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕма ӕртасуй уотӕ, фал культурӕмӕ ӕхе хъӕбӕр хатуй. Музыкальной культурӕмӕ дӕр, инструменттӕбӕл дӕр интересоваться кӕнуй, хъӕбӕр ӕзӕрдӕ дзоруй. Фал ӕртасгӕ ба ма ӕхе ин бафӕрсӕн. Тимур, артисттӕй та дӕ кӕй фенын фӕфӕнды тынгдӕр? Артисты. Кӕй? Сӕ нӕмттӕ ма сын зӕгъ. Мӕ кълас? Нӕ, нӕ, мӕнӕ артисттӕ, мӕнӕ заргӕ чи кӕны, цӕгъдгӕ чи кӕны, уыдонӕй дӕ кӕй фӕфӕнды? Артисттӕй дӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр ка цӕуй, ке цӕгъдтитӕмӕ фегъосис? Берӕ кедӕрти зартӕмӕ фегъосун. Таймураз Дускаеви Таймураз Дускаеви. Хъӕбӕр берӕ уарзун. Тама Ирӕхидерти. Ага. Цӕгъдгӕ чи кӕны, уыдон та? Цӕгъдгӕ ка кӕнуй? Фӕндурӕй ка цӕгъдуй? Габанови цӕгъдтитӕбӕл хъӕбӕр ахид фӕццӕгъдуй, ӕхуӕдӕг е цӕгъдуй, е ба доулбӕл сӕхӕццӕ цӕгъдуй. Иудӕр фӕндырдзӕгъдтытӕ дӕр иудӕр рахӕссы дала фӕндырмӕ, нӕ? Йӕ бон цы рахӕссы дала фӕндырмӕ. ну, самостоятельно айдагъ ӕхуӕдӕг еунӕгӕй нӕ уой туххӕн ӕма абал зиндӕргомау цӕгъдӕн удта рӕдуд ахур ку суа, нур сувӕллон рӕдуд ахур ку уа, уӕд зиндӕр ахургӕнӕн удта раст, уой туххӕй ба ин ӕхуӕдтӕ дӕр нӕ уадзӕн. Ӕхе евгедӕй цӕгъдунмӕ. Ну, сӕумӕ скъоламӕ урок конд нӕй, ма уобӕл ма мӕхелӕ кӕнуй кенӕ федӕ, уӕдта ӕрбаскъӕфуй ма нин рацӕгъдуй, е ба е ба настроение фӕххуӕздӕр уа уомӕй дӕр. Ӕхуӕдӕг дӕр сӕйгӕ ку фӕккӕнуй, гъеуӕддӕр ескӕци инструментбӕл рацӕгъдуй, фулдӕр ӕвӕджи мадӕ ма фиди чи гъӕуй, сувӕллон ӕхе уобӕл райефхӕссуй. Ӕма ас дӕр, ӕ тас дӕр, ӕ чинӕ дӕр. Уый дын лӕппу. Тимур, дӕ мады ма дӕ фиди кафун сахур кӕна. Хуарз. Тимур, мах дын зӕгъӕм бузныг, Регинӕ дон дӕр кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр абон уӕддӕр ӕвзаджы бӕрӕгбон у, мӕ мамӕ зӕгъ, фӕстаг фарстӕм дӕттӕм, мӕнӕм цыбыр дзуапп ратт. Мадӕлон ӕвзагӕй дын цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ и? Цыппартӕ, фондзтӕ, виртӕтӕ. Визи дыууӕтӕ дӕ. Ирон ӕвзаг, дигорон ӕвзаг цӕунцӕ Лескени скъолай дигорон ӕвзаг цӕунцӕ, ма дин дигорон ӕвзагбӕл чырайсӕн, годовой оценка чырайсӕн, уомӕй райсӕн. Фондз? Фондз, фондз, дигорон ӕвзагбӕл фондз. Исчи ӕмдзӕвгӕ радзоры е ба дӕбӕл баууӕндонцӕ, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ, например, дӕ мадӕбӕл. Цыбырӕй. Уый мин ахид фӕдздзоруй. Кӕд ӕрхъуыды кӕнай, уӕд? Мадӕбӕл нӕ зонун, Мадта радзор. Фал А Мӕхӕмӕти рамдзӕвгӕ радзорай, Дамбегти Мӕхӕмӕт. Дамбегти Мӕхӕмӕт. Ӕримисун. Ӕрвӕууй нур мӕ зӕрдӕбӕл куд тонина бетъина, Нӕ бӕласи даргъ къалеубӕл куд кӕнина еу къина. Бӕгъӕнбадӕй цъӕпп-цъӕпгӕнгӕ дони къумти фӕсуарун, Ӕхсицгонӕн нуриуӕнгӕ мӕ зӕрдӕбӕл ку дарун. Ку базудтон мӕ ном финсун, чи бозӕ адтӕн мӕхецӕй. Уый дын лӕппу фондз Дамбегти Мӕхӕмӕти. Фондз дын ӕвӕрӕм. Стыр бузныг уын, Регина, Тимур, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ замманай лӕппуйы нын кӕй фенын кодтат, уый тыххӕй. Бузныг уын. Мах нӕ куыст дарддӕр кӕнӕм. Диссӕгтӕ хӕрзхуымӕтӕг хъуыддаджы. Англисаг ӕвзаджы зӕгъынц, салам раттынӕн ис дыууынмӕ ввахс дзырды кӕнӕ дзырдбасты. Пайда сӕ кӕнынц, салам кӕмӕн дӕттынц, уыцы адӕймаджы хсӕнадон бынат хынцгӕйӕ. Афтӕ ма бирӕ сты, зӕгъӕм, испайнаг ӕвзаджы салам раттыны фӕрӕзтӕ дӕр. Стӕй ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвзаг цас размӕдзыддӕр у, цас уӕрӕхдӕрӕй дзы пайда кӕной, уыйас йӕ авналӕнтӕ дӕр фылдӕр сты. Цымӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг та куыд ӕххӕст у авналӕнтӕй? Уый бафӕндыд нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕйы базонын. Республикӕйы цӕрджытӕн бахӕс кодта суткӕйы афонтӕй ма спайдагӕнгӕйӕ салам раттыны хуызтӕ зӕгъын. Цы рауад йӕ фӕлварӕнӕй, уымӕ бакӕсӕм. Ирма нын зӕгъ, иронау куыд зӕгъис салам ӕнӕ суткӕйы номӕй спайдагӕнгӕйӕ? Вӕццӕгӕн, байрай. Дзӕбӕх уыд салам уӕд. Салам дӕуӕт. Нӕ бонӕй. Ай, нӕ йӕ зонын, ноджы ма цы зӕгъон. Зӕгъӕм, фӕзӕгъынц ма байрай, искуы фехъуыстай? Ӕгас цу. Раст, ноджыдӕр ма куыд зӕгъис? Дзӕбӕх ут. Байрайы быццӕгӕн. Ноджыдӕр ма. Гас цӕут. Байрай. Байрай. Ӕцӕгӕйдӕр ӕвзаджы авналӕнтӕм гӕсгӕ салам раттӕн бирӕ хуызтӕй. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕгас цӕуай зӕгъын афон ӕрцыд нӕ иннӕ уазӕгӕн. Фӕлӕ иу цалдӕр ныхасы нӕ дзырды сӕры тыххӕй. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ӕвзаг ӕмӕ культурӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгом баст сты. Зӕгъӕм, цал ӕмӕ цал зӕрдӕмӕхъаргӕ зарӕджы райгуырд ирон ӕвзагыл ӕмӕ дзы куыд рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ис равдисӕн, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Зарӕг адӕмы мидварны бындур, йӕ удысконды миниуӕг, йӕ историйы нуарджындӕр ӕвдисӕнтӕй иу, ӕмӕ куыд ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн дзырдты аив рӕнхъӕвӕрдмӕ ӕмӕ музыкӕмӕ хъусын. Фӕлӕ хаттӕй-хатт иннӕрдӕм дӕр рауайы. Дзырдты рӕнхъӕвӕрд ӕнӕмидисӕй, музыкӕ. Нотӕты ӕдзӕлгъӕд кӕри. Ахӕм зарӕг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ никӕй сразӕнгард кӕндзӕн махмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ма йын ӕрмӕст йӕ хъуыды бамбарын дӕр зын вӕййы, фӕлӕ кӕд мыййаг рӕдийӕм, цы нӕ вӕййы. Бафӕрсын ӕмӕ базоныны тыххӕй та ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, зарӕггӕнӕг Габуты Жаннӕйы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд Жаннӕ дӕу дӕр. Гас нӕм цу, Жаннӕ, тынг ӕхсызгонӕй та дыл ӕмбӕлӕм. Уе зӕр хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд не ппӕты дӕр. Ӕхсызгон мын у, ӕз ацы бон цӕгӕйдӕр бӕрӕгбоныл нымайын ӕмӕ мӕ кӕй фӕхуыдтат уӕ изӕрмӕ, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Бузныг дын. Жанна, зӕгъ-ма, мӕнӕ ныртӕккӕ цы зарджытӕм фӕхъусӕм, иуӕй-иу хатт зарджытӕм, нӕ? Уыдон дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн фӕзынынц уӕвгӕ дӕр? Фӕзынынц, алкӕй дӕр фӕнды. Алкӕй дӕр фӕнды зарын. Ӕмӕ чи фӕзары, уымӕ афтӕ фӕкӕсы, тынг хорз зарӕг зары, стӕй дзы ныхӕстӕ дӕр тынг мидисджын сты, зӕрдӕмӕ хъаргӕ сты. Фӕлӕ, куыд загътат, афтӕмӕй уый алхатт раст нӕ вӕййы. Ӕз куы зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕн зарӕджы ныхас разӕй лӕууы, музыкӕ та уый фӕстӕдӕр, уӕд мӕм кӕд фӕхӕрам уыдзысты композитортӕ, уӕддӕр мӕнмӕ афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ фыццаг ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц. Фенын дзы цард. Мӕнӕн алы зарӕг дӕр вӕййы сурӕт, рол, гыццыл царды скъуыддзаг. Ӕмӕ ӕз куыд актрисӕ, иуылдӕр ӕй зонынц, ӕз мӕхи зарӕггӕнӕг никуы фӕхонын. Ахуыр кодтам, куыд зарын хъӕуы, уый, ӕмӕ дзурыны бӕсты иуӕй хатт заргӕ дӕр акӕнын. Фӕлӕ ӕз мӕ хъысмӕтӕй бузныг дӕн, мӕ сфӕлдыстадон цардвӕндагыл сымбӕлдтӕн тынг курдиатджын поэттыл, зарӕггӕнджытыл. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цы зарджытӕ нӕ хъӕуы, цы ныхӕстӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссӕн нӕй, ахӕмтӕ мӕм нӕй мӕ репертуары. Кӕд рӕдийын, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ нӕ рӕдийын, уымӕн ӕмӕ сӕ лыстӕг сасирӕй фелуарын. Уыцы лыстӕг сасирӕй луарын та мӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы-фыццагдӕр сахуыр кодта Кокайты Тотрадз. Мӕхӕдӕг дӕр ирон ӕвзаг мӕ куыдфӕнды цӕстӕй никуы кастӕн, скъолайы дӕр ӕй хорз ахуыр кодтам. Стӕй нӕ хӕдзары дӕр иронау дзырдтам, стӕй уӕд мӕ куыстмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ ма мах куы нӕ дзурӕм ирон ӕвзагыл, уӕд чи хъуамӕ дзура. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, алы аз дӕр цӕуылдӕр ахуыр кӕны, иу кӕнӕ иннӕ куысты рӕстӕг сымбӕлы композитортыл, фысджытыл ӕмӕ цы нӕ фӕзоны, уымӕй дӕр та райсы ахуырад ӕмӕ дарддӕр цард цӕуы ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕуылдӕр та ахуыр кӕнӕм. Жанна, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ цы зарджытӕй зӕгъӕм, ногӕй та дыкъӕдзыгтӕм раздӕхӕм, нӕ? Уыдоныл йӕхи чи мармӕ, кӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц, ахӕмтӕ дӕр куы и, зӕгъӕм, фӕсивӕд. Уый цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Рӕстӕг фӕивта, зондахаст фӕивта, кӕм, кӕм цы асасти? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ёй тынг фарста у, аскъуыддзаг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм фарста у. Уымӕн ӕмӕ уый мӕнӕн мӕхицӕн дӕр мӕ рис у. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, ныртӕккӕ зондджын ныхӕстӕ кӕнын куы райдайон, уӕд ӕртӕккӕ номӕй-номмӕ никӕй кой кӕндзыстӕм, нӕ дзурӕм. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ерыс мӕхӕдӕг фӕзонын бӕлвырд цыдӕр хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ ма мӕ сӕрмӕ фӕхӕссын бафӕрсын. Зонын ӕй, раст дӕн уый, фӕлӕ ма чи зоны, хуыздӕр уыдзӕни. Уыцы чи мӕ бараст кӕны ӕмӕ мӕ энциклопеди кӕй хонын ирон зарӕджы, мӕртӕккӕ мӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн, уый мӕнӕн у Кокайты Тотрадз. Кокайты Тотрадз мӕ сахуыр кодта взарын хорз ныхӕстӕ ӕвзӕрӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ абоны бон Кокайты Тотрадз у махӕн зарӕджы. Пехуымпар фӕхонынц. Корифей дӕр Корифей. О, стыр ныхас дӕр ӕй нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ ис хорз фысджытӕ, фӕлӕ сӕ ныхӕстӕ зарын сӕ нӕ вӕййы, зын зарӕн вӕййы. Зарӕгӕн ис йӕхи мыртӕ, кӕцытӕ нцон зарӕн сты. Гъер махӕн не взаджы ис хъытӕ, пъытӕ, тъытӕ, чъытӕ ӕмӕ уытыппӕт уыцы дзӕбӕх зӕрдӕбын ныхас, фӕлӕ дзы пъытӕ, чъытӕ, хъытӕ, пъытӕ бирӕ, бирӕ дзы куы аходӕттӕ, уӕд дын дӕ чъытӕ ӕмӕ пъытӕм хъусдзысты, фӕлӕ йын йӕ мидисмӕ нал хъусдзысты. Цыгӕйдӕр афтӕ у. Мах иу худӕг цау дӕр ма радзурдзынӕн, дзырдтон ма иу размӕ, фӕлӕ чи нӕ фехъуыста, уыдон дӕр ӕй фехъусой. Мах-иу афтӕ Тотрадзимӕ куы фӕкусӕм, уӕд рыба хуыйны, рыба ма мын ратт, зӕгъгӕ, ома иу ныхасы, иу ныхасы скӕ, уарзын дӕ, уарзын дӕ, уарзын дӕ. Та мӕ алы алы ныхас дӕр мӕ дзы цал уарзын дӕ и, уарзын, уа, мӕ иу ныхас мӕ афтӕ рыба, кӕсаг аразыс, мӕ аппар, Тотрадзмӕ афтӕ аппарын. Емӕ та кӕцыдӕр зарӕгыл кусгӕйӕ мӕ мӕ кӕсаг асхуыстон, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ныхӕстӕм. Тотрадз, мӕнӕ йын абонӕн баппар, мӕнӕ хорз скъоладзау куыд вӕййы, уый диссаг у. Ӕвӕццӕгӕн, профессионал кӕй фӕхонынц, йӕ дӕсныйад тынг бирӕ чи уарзы, ахӕмтӕ хъуамӕ мӕнӕ Тотрадзы хуызӕттӕй дӕнцӕг исой сӕхицӕн ӕмӕ сӕ фӕзмой. Ӕмӕ бафӕрсын, мӕнӕ йе ртӕккӕ чи райдыдта фыссын, уыдон бафӕрсын сӕм худинаг хъуамӕ ма кӕса. Нӕй ахӕм адӕймагмӕ алцыппӕт дӕр чи зоны. Стӕй адӕймаг цас фылдӕр базоны, уыйас ӕм афтӕ фӕкӕсы, ницы зоны. Ерыс мӕхӕдӕг афтӕ дӕн, мӕ уый куы нӕ зыдтон, ӕз ӕппындӕр куы ницы зонын, зӕгъгӕ. Ирон ӕвзаг дӕр афтӕ у. Мӕнмӕ ирон ӕвзагӕй хъӕздыгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр ӕвзаг никӕцы кӕсы. Ӕз мӕнӕ искуы сывӕллӕттӕм дӕр куы ацӕуын Мӕскуымӕ кӕнӕ фӕсарӕнты дӕр куы вӕййын, мӕ дыууӕ къуырийы фылдӕр куы афӕстиат вӕййын, мӕ ирон ныхас куы нӕ фӕхъусын, уӕд мӕм цыма улӕфт нал фӕфаг кӕны, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Мӕ мӕ ныхасмӕ рахизон, мӕ уыцы кӕсаг аппӕрстон, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ уалынмӕ мӕм бадзырдта ӕмӕ ахӕм афӕлварӕй. Мӕ хъусын мӕ дзы ахӕм ныхӕстӕ. О, о, мӕ зӕрдӕ атъӕпп уай уӕ астӕн, афтӕ дын ныппар мӕ йе сфыссын. Зӕгъын так, о, на-на-на, атъӕпп уай уӕ астӕн, мӕ дын Тотрадз мӕ Тотрадз ам дӕ тъӕпп мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ дарддӕр фысгӕ дарддӕр тъӕппӕн дӕр исты кӕндзысты. Бирӕ худӕг хабӕрттӕ дӕр ныл ӕрцӕуы. Ӕмӕ ӕз мӕхи тынг сӕрыстыр фӕхонын, афтӕ мӕм куы рбадзуры, ӕркӕс-ма йӕм Соскойы цӕстӕй ӕмбалты Соско критик нӕ уыди, ӕмӕ йӕм ома ӕркӕс дӕ критикон цӕстӕй. Уый афтӕ дӕр ма мӕ фӕхоны, мах, дам, ӕртӕккӕ цы автортӕ вӕййӕм, исты фӕфыссӕм ныхӕстӕ бузныг Тотрадзӕн, ахӕм стыр аргъ мын кӕй кӕны, уый тыххӕй. Фӕлӕ Тотрадзӕй уӕлдай ма нӕм уыдис тынг дзӕбӕх зарӕг ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕй ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ зарынц, уыцы Цӕгӕраты Гиго, Чеземты Хсар, Дзугаты Георги, мӕхӕдӕг кӕй зарыдтӕн, ахӕмты Цӕрукъаты Алыксандры ныхӕстӕ, уыцы зарӕг уыди мӕ фыццаг зарӕг «Чызджы сагъӕстӕ», зӕгъгӕ. Уый дӕр ма хъуыды кӕнын ӕмӕ йӕ Булатмӕ куы рбацыдтӕн, ӕмӕ мын ӕй фыццаг хатт ацы зарӕг, дам, зарӕггӕнджытӕй се ппӕтӕн дӕр загътон, ӕмӕ, дам, ӕй иу дӕр нӕ райста. Мӕ зӕгъын, цӕуылнӕ, уымӕн ӕмӕ, дам, уый актер хъуамӕ зара, артистӕй хъуамӕ зара, уымӕн ӕмӕ дзы ис чызджы хъысмӕт. Ӕмӕ йе зарӕггӕнджытӕ фылдӕр нотӕтыл фӕхъуыды кӕнынц. Мах та, актертӕ, фыццаджы-фыццагдӕр йӕ хъысмӕтыл, йӕ сурӕтыл, йе нкъарӕнтыл, сурӕтыл фӕхъуыды кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕн та ахӕм, ахӕм зарджытӕ, ахӕм ныхӕстӕ цымыдис мӕм фӕкӕсынц. Мӕнӕ бирӕ рӕстон ныхӕстӕ кӕрӕдзи фӕдыл амадӕй нӕ, фӕлӕ дзы. Хъуамӕ йӕ уыцы ныв уынгӕ фӕкӕнон. Куыд фӕцӕйцыди уыцы чызг виппайды лӕппуйы куыд ауыдта, ӕмӕ йыл цы рцыди, ӕмӕ цы дзы хъазай, цы дзы равдисай, уый куы уа ныхӕсты, уӕд ӕй зарын дӕр цы хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ер нӕ ныхасы сӕрмӕ тауддӕр куы рахизӕм, нӕ, мӕнӕ Эряхӕм рӕсугъд аив ныхӕстӕ куыд уыди уастӕн Ӕнӕнтыст фӕуай. Ӕнӕнтыст фӕуай. Йӕхӕм дзырдтӕ ма нырыккон зарджыты кӕд фехъуыстам, мӕнӕ дзӕбӕх дзаджджын ирон дзырдтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд йӕ парахат кӕныны хъуыддаджы дӕр и ацы рӕсугъд зарджытӕ сӕ парахат кӕныны хъуыддаг ӕвзӕрдӕр ӕвӕрд нӕу мӕнӕ иннӕтӕй. Бирӕ ӕвзӕрдӕр. Уый мидӕг йӕ аххос цас рӕсугъд адӕмон зарджытӕ нӕм и, мӕнӕ ӕвдайӕм, ӕстайӕм азты кӕй зарыдысты, уый. Фӕлӕ нӕ, мӕнӕ мӕнӕ уыцы кавказаг ритмтӕ кӕм сты, уыдон разӕй цӕмӕ цӕуынц? Уымӕ ӕз дын куы зӕгъын, уый нӕ низ у ӕртӕккӕ ӕмӕ уыцы низ та дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Ме чи дзӕбӕх кӕна, ахӕм дохтыртӕ ссарын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ популярон кӕй хонынц, шлягертӕ кӕй хонӕм, уыдон сты фылдӕр-фылдӕр афтӕ ма сыл ахӕссӕм нӕ цӕст, стӕй сӕ нӕ хъус. Уыдон фылдӕр сты ирон театры спектакльтӕ чи сзарӕг зарджытӕ сты, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ актертӕ дзы фыццаджы-фыццагдӕр уд бауагътой. Ӕмӕ адӕм сӕ уым бауарзтой, актертӕ сын сӕ бауарзын кодтой спектакльты рӕстӕг. Ӕмӕ сӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр фӕстӕ эстрадӕмӕ уымӕн рахастой, уымӕн ӕмӕ сӕ адӕм бауарзтой. Ӕмӕ уыцы зарджытӕй ӕнцондӕр уыдис алы зарӕггӕнӕгӕн дӕр йӕхицӕн ном скӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ абоны онг дӕр ма Ерманы ретро кӕй хонӕм, ахӕм зарджытӕ нӕм ис, фӕлӕ сӕ ныр ног хуызы аранжировкӕтӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ ног уадынгӕзтӕй пайдагӕнгӕйӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕссынц. Уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Рохуаты кӕй нӕ зайынц, фӕлӕ сӕ сӕхи ахорӕнтӕ ӕфтауынц ӕмӕ сӕ рахӕссынц. Фӕлӕ ма мӕм иу фиппаинаг дӕр ис зарӕггӕнджытӕм. Иргӕнӕн ис, мӕнӕ ахӕм тетрады ныффыстон ӕмӕ дзы фӕрӕдыдтӕн цыдӕр дамгъӕ, айбӕсты дзы ӕныффыстон кӕнӕ хъибӕсты тъы ӕмӕ иуӕй хатт фӕхъусын. Ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуы. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ бафӕрс, уыцы ныхас та цы у, зӕгъ, мӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Уӕд ӕй куыд зарыс, куыд, куыд ӕй хӕссыс адӕмы размӕ, кӕд ӕмӕ йын йӕ мидис не мбарыс, кӕд ӕмӕ йын йӕ хъуыды, йӕ хъуыды йын не мбарыс, Мӕнӕ диссаг, уӕд ля-ля-ля зар. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ. Жанна, ацы тетрады цы фысти? О, ам цы нӕ фысти. Мыййаг мӕ зӕгъын, куы бафӕрсой, цы, цы кӕй уацмыстӕ уарзыс ӕппӕты фылдӕр, мӕ зӕгъын дзы искӕй куы ферох кӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ афтӕ сӕ мӕхицӕн афыстон. Ома ирон фысджытӕй? О, ирон фысджытӕй. Ну, ӕппӕты уӕлдӕр кӕй хъӕуы, кӕд хъӕуын, кӕд хъӕуынц. Мы дзы зӕгъӕм, куыд ӕмдзӕвгӕтӕ сты? Ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй поэзи уарзын, уыдон дӕр дзы ис. Стӕй ирон фысджытӕн. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй абон фылдӕр зарӕджы ныхӕсты кой кӕндзысты. Фӕлӕ, фӕлӕ иугӕр ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бӕрӕгбон у, уӕд дзы мыййаг ницы рхъуыды кодтай де мдзӕвгӕтӕй? Кӕй радзурай? Рхъуыды кодтон. Мӕнӕй фехъусӕн? Ерӕй хъӕуы Ӕртӕккӕ. Ӕртӕккӕ. Хорз. Дӕ бон телевизормӕ кӕстӕм. Дӕ бон у ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсдзысты, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй сын Хостыхъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕ «Мадӕлон ӕвзаг». Уадз равзӕрӕд сӕдӕ взаджы мӕ комы. Хуыцау мын раттӕд минмырон хъӕлӕс, цӕмӕй дӕттон сӕдӕ нуазӕны куывды, цӕмӕй ныззарон булӕмӕргъау ӕз, цӕмӕй нӕ хӕхтӕм хорз уазӕг куы рцӕуа, ӕфсымӕр ын йӕхи взагыл зӕгъон, цӕмӕй фыдгӕнӕг мах бӕстӕм куы цӕуа, йӕ ныхмӕ кард йӕхи взагыл цӕгъдон. Фӕлӕ уӕддӕр Уӕззау тохтӕм цӕугӕйӕ, нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой арт, цы взагыл хъусын Терчы ирд уылӕнтӕм, кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард, цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд, цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг. Зӕгъут-ма, уый куыд бамыр уыдзӕн, куыд? Жаннӕ, афтӕ сагъдау баззадыстӕм. Цӕрӕд ирон ӕвзаг. Дӕ курдиатӕй, мӕ Хостыхъоты Зинӕйы курдиатӕй дӕр. Уый та у мӕнӕ ӕцӕг ирон ӕвзаг, удыгас ирон ӕвзаг. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр хъуынар сабады йӕхӕм дзырдтӕм хъусгӕйӕ мӕ сӕрыстырдзинад райгуырын кӕны адӕймаджы зӕрдӕйы. Жанна рӕстӕг нын тынг бирӕ нал и, фӕлӕ иу цалдӕр хӕрзгыццыл. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды бафӕрсын, цавӕр ирон ӕвзагыл фыст зарӕг никуы акӕндзӕн Габуты Жанна? Цавӕр Ирон ӕвзагыл фыст зарӕг, фӕлӕ цавӕр зарӕг никуы акӕндзӕн Хъуыды дзы куы нӕ уа, ӕрмӕстдӕр ныхӕстӕ кӕрӕдзиуыл хамбохъӕй калд куы уой, уыцы зарӕг нӕ зардзынӕн, стӕй йын райдиан кӕмӕн нӕ уа, кӕрон кӕмӕн нӕ уа, цӕмӕй зарын, уый куы нӕ мбарон, уӕд ын азардзынӕн. Бузныг. Бузныг, Жанна, абон нӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ хъуыдытӕ нын кӕй загътай. Фӕлӕ, Люда, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ уӕлахиздзау дӕр бӕрӕг у, афтӕ у? Режиссертӕ зӕгъут ма нын ӕй. Уӕлахиздзаутӕ дӕр у? Абон мах хъуамӕ лӕвар раттӕм. О, фӕлӕ, фӕлӕ о, Юра, тӕккӕ йӕ фехъусын кӕндзыстӕм, ном нын загътой, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ чи рамбылдта, уый. Мах ма иу хатт сфӕлхат кӕндзыстӕм нӕ фарст. Бурат Алан не мкусӕг бацӕттӕ кодта сымахӕн зӕронд дзырдтӕ, стӕм хатт кӕмӕй фӕпайда кӕнӕм, уыдонӕй, ӕмӕ, зӕгъгӕ, зӕгъут сын, цы нысан сын и, уый. Рахаста та уӕрӕхмӕ ахӕм дзырдтӕ алгъӕц, села ӕмӕ Чыккура. Ныртӕккӕ Аланы раст дзуӕппытӕм байхъусдзыстӕм, уый фӕстӕ та фехъусын кӕндзыстӕм уӕлахиздзауы ном. Мын ацы ӕртӕ чиныджы кӕй къухы бауыдзысты, гъе уый ном. Табуафси Аланӕн ныхасы бар. Афон ӕрцыди раст дзуӕппытӕ раттынӕн. Фыццаг дзырд алхӕц, амоны тебӕ, дыккаг дзырд села, амоны хъазт, у ма тъӕпӕн дур дӕр селайы хъазынмӕ, тымбыл дур. Ӕртыккаг дзырд чыккура амоны клоп солдатик, цӕрӕгой. Цымӕ сӕ Жанна зыдта? Нӕ зыдтон, зӕгъын мӕм куы нӕ бафарстиккой. Раст зӕгъгӕйӕ дзы села зыдтон, иннӕтӕ дӕр нӕ зыдтон. Цы йӕм быхсӕм? Алгъыс уый тебӕ у, чыккура уый та мӕнӕ солдатик гыццыл чи у? Кълоп, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Рамбылдта та нӕм, рамбылдта та Хъазыбегты Тамара. Тамара, дӕ хорзӕхӕй, дӕ телефонтӕ ныууадздзынӕ, ӕрбацӕудзынӕ ма ацы чингуытӕ дӕ усты. Арфӕ дын кӕнӕм. Стыр бузныг, Жанна, дӕуӕн дӕр, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр хъуамӕ ма бамыр уа ирон ӕвзаг мыггагмӕ, хал-халӕны хуысу фӕзӕгъынц, ӕмӕ ӕрвылбон иу ног дзырд дӕр чи базона, уый мадӕлон ӕвзагӕн ноджыдӕр ма иу цӕджындз у. Дзурут ыл, ма йӕ уадзут, цудын, кад ын кӕнут хӕдзармӕ уынджы. Уый та уын ӕнтысдзӕн уӕд ӕмӕ йӕ уарзгӕ куы кӕнат. О, абон фынддӕсӕм май Ирыстоны иууылдӕр иронау дзырдтой. Фӕлӕ ахӕм фынддӕсӕм майтӕ афӕдзы хъуамӕ 365 уой. Рӕсугъд фидӕнӕн бындур абон ӕвӕргӕ у. Йе взаг цы адӕмы хатт нӕ бахъахъхъӕдта, уымӕн йӕхи хъысмӕт дӕр бӕллиццаг нӕ вӕййы. Историйы уымӕн дӕр бирӕ ӕвдисӕнтӕ уыд. Чи зоны, ӕмӕ ма уыдзӕн. Хуыцау ма зӕгъӕт уый Ирыстонӕн, цӕрӕт мыггагмӕ ӕмӕ йыл хохӕй быдырмӕ хъуысӕд мадӕлон ӕвзаг. Иу хатт ма уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд!